Din, tarih ve zemane. Selâm aleyküm, sayğılı diñleyiciler! Bugün çarşenbe, dekabr 18, Kiyevde saat on altını dört daqqa keçe, Qırımda ise on yedini dört daqqa keçe. Demek, Meydan radiosınıñ dalğalarında Din, tarih ve zemane programmasını diñleysiz ve siz içün studiyada men, Seytumer Seytumerov çalışam. Ve er daim kibi, sayğılı diñleyiciler, hatırlatmaq ister edim, bizni Qırımda ve Herson vilâyetinde 98, 101 ve 4 dalğalarında diñlemege mülkün. Ve bundan da ğayır, sağ olsun, internet vastalarımız da bar ve biz de olarnen qullanamız. Böyleliknen Meydan FM saifesinde bizni diñlemege em de seyir etmege imkâniyetiñiz bar. Ondan da ğayrı Meydan FM ve Meydan FM internette ofitsial saifesi bar, anda da bizni diñlemege imkâniyetiñiz olacaq. Ve hatırlatam, bizni yayınlarımız er daim kibi canlı keçe ve siz de bizim yayınımızğa qoşulacaq olsañız, telefon ile biznen bağlana bilirsiz, 063 888 90 25, aynı bu nomerada Viber, WhatsApp ve Telegram bar, bekleymiz siziñ sualleriñizni, qoşulıñız. Din, tarih ve zemane. On üçünci, on beşinci dekabr künleri Kiyevde Qırım inciri edebiy yarış olıp keçti. Merasim nasıl olıp keçti? Bu merasimni kim teşkil etti? İştirak etkenler ne aqqında öz eserlerini yazdılar ve asıl da ğalebeni kim qazandı? Studiyamıznıñ musafiri, edebiyatşınas ve Qırım inciri yarışınıñ jüri azası Cemile hanım Suleymanova. Selâm aleyküm, Cemile oca. Aleyküm selâm, çoq sağ olun. Hayırlı aqşamlar olsun. Cemile oca, aytqanım kibi, on üç, on beş dekabr künü üç kün devamında Kiyevde böyle balaban bir edebiy yarış olıp keçti. Asıl da özüñizniñ duyğularıñız, merasim nasıl olıp keçti? Pek güzel bir merasim keçti, kerçekten. Bu yıl ekinci sefer endi keçirile. Keçken sene birinci kere keçirilgen edi Qırım inciri degen yarışımız. Ukrain ve qırımtatar edebiyatınıñ inkişafına bağışlanğan bir böyle bir bediy eserler yarışıdır. Bu bu yarış keçken sene keçken senege köre daa yüksek derecede keçti ve bütün iştirakçılarda, men bilesem, güzel, iyi teessuratlar qaldırğandır, em misafirlerde, em iştirakçilerde. Bu yarışnıñ ğayekârları Bizim Qırım evimizniñ say deyik yolbaşçısı Alim Aliyev ve onıñ meslekdeşi Anastasiya Levkova ekisi bu proyektni azırladılar ve keçen sene birinci sefer keçirdiler. Bu yıl ekinci sefer edi. Derece taraftan, yani yalıñız iştirakçilerniñ sayısı arttı desek, bu az olur, çünki keçirilgen formatı çoq meraqlı bu yarışnıñ. Çünki yalıñız edebiy eser, yañı kelip çıqqan edebiy eserlerniñ numayışınen sıñırlanmaymız. Teşkilâtçılar Qırım evi pek çoq edebiyatnen bağlı mevzularğa bağışlap tögerek masalar keçirdiler ve bu tögerek masalarğa çoq böyle belli, meraqlı insanlarnı davet ettiler. Bu yarışqa kelgen işlerniñ, bediy eserlerniñ sayısı da keçken senege baqqanda eki barabar arttı. Bu da bizlerni, elbette, çoq quvandırdı. Demek, sizni doğru añlasam, bu merasimniñ teşkilâtçıları Qırım evi oldı. Ebet, Qırım evi. Siz ayttıñız, keçken yıl birinci sefer bu yarış keçken edi, endi ekinci kere keçti. Ekinci kere birinci kere baqsa, nasıl deñişmeler kördiñiz? Yazıcılar, keçken yılı iştirak etkenler bu yılı da iştirak ettilermi ve olarnıñ yazğan eserleri daa da güzel olıp başladımı, yoqmı? Birinciden, bu merasimniñ, bu yarışnıñ emiyeti bizim içün pek değerlidir, men bunı qayd etmege ister edim. Çünki yarış kerçekten de edebiy ayatımıznı, ömürimizni tekrar canlatqanını duyduq. Bilesizmi, bir kereden büyük problemalar çezilmey. Şimdi problemamız em edebiyatımızda, bediiy edebiyatımızda, em ana tilimizniñ inkişafında ve aslında vaziyetinde pek müşkül bir vaziyet. Böyle bir soñki, deyik, on, on eki yıl içinde böyle bir durğunlıq duymaqta edebiyatımızda ve böyle bir keri artqa qaytqan, tilimizni coyatqan kibi özümizni duyamız. Bu şeyler aqqında, yani edebiyatımıznıñ inkişafı olmağanını ve tilimizniñ vira alçaq seviyede, seviyege tüşkenini Feysbuk ağlarında da, saifelerinde de ep aytıp turamız. Özara az buçuq edebiyatnen, medeniyetnen bağlı adamlar bu aqta qayğıra. Ve bu yarış bu meselelerni, elbette, bir kereden çezmez, amma çezmege yol köstergenini ve bir pek uyğun, pek kelişikli bir format olğanını duydıq. Çünki, aytqanım kibi, keçken senege baqqanda, bu yıl tahminnen yüz iş, yüz, 130 iş keldi. Qırımtatarlar qırımtatarca yazdı, qırımtatar edebiy eserler ukrain tiline tercime etildi, ukrain eser, ukrain tilindeki eserler qırımtatarcege tercime etildi. Yañı bir pozitsiya qoşuldı, bu qırımtatarca masallar, balalar içün eserler ve ukrain tilli yazıcılar da Qırım aqqında eserlerini yazıp yolladılar. Em keçken sene, em bu yıl ve em ukrain bölüginde, endi men ukraince oqumayım eserlerni, amma bu künlerde aytılğanına köre, em qırımtatar qısımında, em ukrain qısımında bayağı mevzu deñişmeler ve seviye deñişmeleri olğanı aqqında ayttılar. Endi siz sualiñiz keniş edi, onıñ içün ep devam etecem lafıma. Siz dediñiz, farqlar, nasıl farqlar duyuldı. Kerçekten de mevzularnıñ deñişkeni ve işlerniñ de derece taraftan, yani bediiy, bediiy derecesi tarafından farqlı olğanı duyulmaqta. Birinciden, keçken senege kelgen konkursqa, yarışqa kelip çıqqan işlerniñ çoqusı, Dey ki, soñki beş yıl içinde yazılğan ve toplanğan eserler edi. Esas mevzu, elbette, eñ çoq miqdarda rastkelgen mevzu bu Qırımda yüz bergen vaqialar, on dördünci senesi olıp keçken vaqialarnıñ meselesi köz ögünde tutuldı ve bu şiir, em şiirlerde, em nazm eserlerde, em nesir eserlerde bu vaqialar belki de böyle bir duyğu derecesinde, pek teren dalınmayıp kösterilgen edi. Amma olarnıñ sırasında kene de çoq yüksek derecede yazılğan Mustafa Ametovnıñ esirlikke tüşken bir qaraman aqqında söz kete, bu Reşat Ametovnıñ vaqiası közde tutula. Onıñ esasında qurulğan bir ikâye. İkâye çoq ciddiy ve çoq teren edi bıltır. Onı büyük meraqnen oqudıq. Mustafa Ametovnıñ tili, onıñ bediy eserniñ bediy tarafı, demek, taqdim etilişi bizlerni çoq quvandırdı. Belledik ki, bugün, bu yıl da Mustafa Ametovdan bir şey bekledik, lâkin, afsus ki, bu yıl yoq edi ondan. Amma buna baqmadan, pek çoq meraqlı eserler kelip çıqtı. Amma bu yıl kene de bu mesele turmaqta. Amma bu mesele endi başqa derecege köterildi. Yani tek basqı, tek toprağımıznı zapt etkenleri degil de, bu zaptnıñ, bu areketlerniñ neticelerini endi duymaqtalar Qırımda yaşağanlar. Ve olarnıñ arasında, demek, bu eserlerniñ arasında Yeñilmedim degen Seyare Kökçeniñ şiirini ayta bilirim. Daa çoq eserler bar. Bu meseleni daa terence añlap, öz diñleyicisine, öz oquyıcısına yetkizmege isteyler. Bundan da ğayrı, dedim ki, mevzu bayağı keñişledi, mevzu çeşitligi. Bizlerni çoq meraqlandırdı ve men, meni şahsen çoq eyecanlanğan, eyecanlandırğan ve quvandırğan bir mevzu oldı bu. Edebiyatımızda pek çoq böyle kör, aks etilmegen birinci anneksiyanıñ neticeleri. Birinci anneksiya degende biz biñ sekiz yüzüncü, biñ sekiz yüzüncü senelerniñ işte ortalarını hatırlaymız, on doquzıncı asır. O zamanda Qırımımızdan büyük miqdarda insanlarımız, vatandaşlarımız ketti. Tahminen bir millionğa deyler. Mecbur oldılar, mecbur oldılar ketmege, çünki. Bu kene de ketti, bu şahsiy isteknen ketilgen adamlar degil, bu mecburiy vaziyetke qaldırılğan taqdirde işte kettiler o zamanda. Ve bu eserde mına Birincilikni qazandı Zera Bekirovanıñ Ceviz teregi ve Gülidan çiçegi degen ikâyesi, bu nesir, nesir ikâye. Bu eserde şu birinci dalğanen ketken adamlar yanlarına Quran alğanlarını bilemiz, becerip alıp bolğan şeylerini aldılar ve alğanların şeyleriniñ sırasında ceviz fidanı olğan ve gülidan çiçeginiñ bir pıtaçığı olğan. Şu fidannı, şu tereçikni oturtqanlar ve o gülni oturtqanlar. On sekizinci asırdan endi biz şimdi, on doquzıncı asırdan biz şimdi endi yigirmi birinci asırğa keldik. Rumaniyada yaşağan diasporamızdan qırımtatarlar Bu çiçekni ep tamrını saqlağanlar, yaşatqanlar, açqan er yılı. Şimdi bu çiçeçik, gülidan çiçegi bir qartananıñ evinde eken. Tesadduf bu, bu köyge Qırımdan musafir kele bir yaş qız. O qız da tesadduf bu qartanaynıñ evine kire de selâmlaşmağa. O qartanay da çoq quvana, dey ki, Qızım, mına menim maña vasiyet edi, bu, bu çiçekni Qırımğa yetkizmek. Men de büyük yaşqa keldim endi, Qırımğa barıp olurımmı, yoqmı, sen bu, bu çiçekni alıp ket. O qız da o çiçekni ala ve ketirip Canköyde yaşağan anasına ketire de, tamırlatalar, açtıralar o çiçekni. Yani mına bu, men onı çoq bir qaç toplaşuvlarımızda ayttım, bir zıncır ola, bir vaqialar zıncırlardan ibaret ola. Bu zıncır nıñ alqaları bağlana, bağlana, eger de kelip bir-birine bağlansa, demek, tögerek olıp çıqa ve inşalla, mına bu ketken çiçek kene de qaytıp keldi Vatanğa. Demek, bu bir timsaldir. Bu da bir ümüttir. İnşalla, çiçek qayttı, demek, adamlar da qaytacaqlar. Bizim edebiyatımızda, elbette, diasporada yaşağan qırımtatarlarnıñ, vatandaşlarımıznıñ ayatı aqqında eserlerimiz bar ve anda yazılğan eserler de bar. Amma böyle şekilde işte temsiliy bir ikâyeni belki de bekley edik kerçekten de. Bu da bunıñ neticesi ne olur eken dep bekleycekmiz. Dedim ki, çeşit mevzular taqdim etildi. Rubrikalar aqqında ne ayta bilirsiz? Dört, sekiz, yoq, yedi rubrika oldı, nominatsiya oldı. Olardan birincisi bu nesir, qırımtatarca yazılğan nesir, proza. Qırımtatarca yazılğan nazm, poeziya. Demek, ukraince yazılğan nesir ve ukraince yazılğan nazm. Misal, nesirde, ukrain tilinde yazılğan nesirde Cangül degen belleyim tehallüs, yani psevdonimdir, men bilmeyim adı, öyle berilgen Cangül, onıñ Oçi kilima degen eseri berilgen. Bir zamanları o alim, o ilmiy hadim eken, çoq yıllar evelsi Qırımda çalışqan ve Qırımnıñ örneklerini çoq güzel ögrengen. Öyle bir ukrain tilinde eser yazdı ki, içinde bilmeyim qaç fayız, belki 20% qırımtatar sözleri bar edi, olarnıñ tercimelerini bile bere ve bu nağışnen, örneknen bağlı güzel bir ikâye yazğan. Demek, Cangül birincilikni qazandı. Ekinci, birincilikni ekinci nominatsiyada qırımtatar nesiri Zera Bekirova qazandı. Ukrain tilinde nazm Sergey Sinoptik degen bir yigit, o Qırımda doğğan, Qırımda ösken, özü rus. Soñ Rusiyege ketken, soñ kene de. Qırımğa qaytıp kelgen anneksiyadan soñ, lâkin yaşap olamağan. Yaşap olamağan ve Qırımğa qayt, Ukrainağa kelgen ve Ukrainağa qaytqan soñ, kelgen soñ ukraince yazıp başlağan öz eserlerini ve özüni mına bu yerde özüni özgünligini tapqan ve bir eser yazğan, eseriniñ serlevası Yakoyu movuyu kupuvati morozivo. Bir qaç, onıñ cıyıntığı bar edi, bir qaç eserleri Qırım, Qırım aqqında, qırımtatarlar aqqında, umumen Qırım aqqında çoq meraqlı eserler. Aqmescitni pek yahşı bile. İşte, ukrain tilinde eñ, eñ esası şu edi ki, böyle bir ekzotik eser yaratmamaq. Bıltır bütün ekzotik, böyle bir, bilesizmi, satın alalar da turistler, ne deyler oña? Suvenir. Suvenir kibi olmamaq kerek edi, maqsatları öyle edi. Kerçekten de bu yıl Qırım tüşüncesi ile, Qırım fikiri ile yazılğan eserler birincilikni aldı. Qırımtatar tilinden, a, qırımtatar nazımında çoq güzel bir şiir birincilikni qazandı. Bu Seyran İbraimniñ Qırım, Qırımım, azizim, bekleysiñ meni degen bir eser. Bu eserde Qırımdan bugünleri keçme, ketmege mecbur olğan qırımtatarlar aqqında, olarnı Qırım beklegeni, olar, olar Qırımğa ille Qırım içün ğayret etip çalışacaqlar ve Qırımğa qaytmaq birinci maqsadları olğanı, bu, bu kibi bir şiir, men bellesem, bu şiirniñ yolu böyle bir açıq olacaq, aydın olacaq. Men bellesem, Qırımdan uzaq olğan bugünde yaşlarımız ve çoq yaş olmağan adamlar bu şiirde tekarançıq özlerini Qırımğa Qırım olarğa muhtac, kerekli olğanlarını duyacaqlar ve göñüllerine göñül qoşulacaqtır. Pek meraqlı şiirler bar edi bu nominatsiyada. Misal, men ayta bilirim, Vesile Menusmannıñ Ğurbetlikte yaşamadım degen şiiri. Bilesizmi, bu şiirniñ sözleri bizge Aluştadan esken yelçik şiiriniñ sözlerini añdıra. O sözlernen yaş qız, endi Qırımda doğğan qız, ğurbetlikte yaşamağanı ve bütün taşnı, dağnı, otnı, deñizni Qırım tabiatı içinde doğıp öskenini ve o kibi Qırım halqı da iç bir vaqıt ğurbetlikni yaşamayıp, körmeyip, duymayıp yaşamasını, Qırım Vatanında yaşamasını öz şiirinde beyan etti yaş qızımız. Çoq sağ olsun, pek güzel bir şiir oldı, bir eser oldı. O cıyıntıq edi, içinde sevgi aqqında da şiirler bar. Sevgi aqqında da çoq meraqlı Demek, çeşit türlü mevzular. Mevzular bar edi, e. Bir cıyıntıq ola bilir edi, misal, bir cıyıntıq içinde eki şiir, yedi şiir ola bilir edi. Olarğa episine bir kereden baha kesildi, qoyuldı. Bularnıñ arasında tercimeler, Seyare Kökçeniñ eserleri tercime etildi. Seyare Kökçe, aksine, ukrain tilinden qırımtatar tiline tercime etti, Sergey Jadannıñ, Marianna Kiyanovanıñ. Soñ bizim şairlerimizni ukrain tiline tercime ettiler. Bir nominatsiya Söz serbestligi ya söz, svoboda slova, böyle bir ifade içün nominatsiya berildi. Bu, bugünki künde apishanede bulunğan eki gençimiz, yaşımız Arif Memetov, Osman Arif Memetov ve Server Murtazayev, Mustafayev ekisine bağışlandı. Olar, ebet, özleri yoq edi, birisini yerine, demek, dostu qabul etti incirni ve ekincisiniñ advokatı, demek, bahşışnı qabul etti. Çoq böyle bir eyecanlı oldı bu kontsert, tantanalı qısım. Meraqlı insanlar kelip bulundılar. Oleg Sentsov öz sözünen çıqışta bulundı. Nariman Celâl pek güzel söz aqqında, sözniñ emiyeti ve qıymeti aqqında çoq güzel bir nutq ayttı. Deycegim, böyleliknen, bağışlañız, sekiz nominatsiya oldı. Yedisi edebiy böyle temiz, bir de. Söz serbestligine bağışlanıp berilgen nominatsiya oldı. Asıl da sizden de ğayrı da jürilik kim yaptı bu yarışta? Qırımtatar bölüginde menden ğayrı bugünki künde çoq yıllar devamında ocalıq yapqan edebiyatşınasımız Şevket Yunusov ve Qırım gazetanıñ baş muarriri Bekir ağa Mamutov ediler. Çoq böyle bir yahşı mütehassıslar, olarnıñ yardımı ile bu işlerge qıymet kesildi. Asıl da ğaliplerni nasıl kriteriyalar ile sayladıñız? Nege baqtıñız? Dört, er bir nominatsiyanıñ özüniñ kriteriyaları bar edi. Misal, qırımtatar edebiy eserlerde emiyetlisi ğayeniñ yañılığı, rastkelmemegeni, yani yañılığı, eserniñ harizması, yani özüne celp etip yibermegeni, ifadeniñ ifadeniñ originalligi ve til bilüviniñ derecesi. Bazıda, bilesizmi, meraqlı bir eser, meraqlı bir ğaye deyik, ğaye meraqlı, lâkin onı becerip güzel şekilde Tehnik taraftan zayıflıq. Şekil, tehnik taraftan, yani şekil taraftan da degil, tilniñ zayıflığı duyulmaqta. Buna, ebet, diqqat ayırdıq. Tercimelerde, misal, başqa bir kriteriyalar qoyuldı, elbette. Bu yerde tercimeniñ ne qadar yetkizilgeni, manası saqlanılğanı ve kene de harizma, bir tercimesi bar, misal, tam doğru berilgen, lâkin eserniñ harizması yoq, o oqulmay, oqunaqlı degil, ondan, elbet, baası alçala ve, elbet, til, til bilgisi, qaysı tilge tercime etile, qaysı tilden qaysı tilge tercime, eki tilniñ de bilmesi, yüksek derecede bilinmesi, elbette, talap olunmaqta. Bala eserlerine, elbet, ayrı talaplar qoyuldı. Bu, balacanlı eserler, balanı meraqlandıracaq, Balağa oqunaqlı olacaq eserler güzel quvandırdı. Em Elmaz Bahşışnıñ, em ikâyeçige şiirleri tercime etildi. Soñ çoq güzel masallar keldi, misal, bizge. Lilâ Muratovanıñ Şahzade Sabah degen acayip bir masalı em süjet tarafından, em şekil tarafından, em tiliniñ tiliniñ pek em sade, em onıñnen beraber zengin, bay olğanını bizlerni çoq quvandırdı. Men, men misal, çoq süjetli olğanı ve bu bir stsenariy yazılsa, güzel bir masal, güzel bir masal kinosına bir temel olacağını kördim. Añlağanıma köre, çoq meraqlı eserler iştirak etti işte bu yarışta. Amma şahsiy siz içün eñ eñ neni begendiñiz? Nasıl eserni, ne aqqında oldı? Men, men belki de kene de bu, birinciden, nazm eserlerden elbette men Men sizge daa bir mevzunı aytmadım, bu deportatsiya mevzusı, çoq meraqlı. Onı qaldırmaylar, keçken senede de bar edi, bu yıl da bar edi. Ve meraqlı, vira yaş nesil bu mevzuğa muracaat ete. Nasıl sürgünlikke baqa? Ebet, mına misal, bu sene Maya Safetniñ eseri, şiiri bar edi. Şimdi men sizge serlevasını aytırım. Mevzu çoq güzel bir şekilde köster. Ne içün pek erte tursattıñ meni degen şiir. O şiir içinde baş qaraman bir bala, on yaşlarında bala, gece uyana, gece on, saba, işte saba saat beşte uyatılğan anası tarafından. Ana, bala ağlay, Niçün sen meni böyle uyattıñ? Ve onıñ yolu, bu qara poyezdler, tozlu, nefes almaqnıñ çaresi yoq, yollarda cesetler köterip atılğanı, olarnen beraber bu bala qalğanı ve qayda barıp çıqacaqlarını ve onıñ arasında bu beş, yedi dörtlük içinde, dörtlük de degil, ekilik ğaliba olar, arasında hatırla, hatırlav da bar, yani Qırımda biz Pite, takoz pitelerini aşağanda onıñ üstüne may qoya edik. O may nasıl yallay, yal, yalday edi, hatırlaysıñmı, ana? dep kete. Demek, bu qısqa eser içinde bu balanıñ Çoq teren bir mana tere, teren ve uzaq bir. müddette hayatı kösterilgen çoq böyle tesirli eser eser. Daa bir meraqlı mevzu bar edi, bütünley yañı bir mevzu da, bu satqın, satqın aytmağa olmaz degen bir eser. Yani qırımlar arasında yañı bir qatlam decemmi, sloy bir, yañı bir insanlar peyda olğan. Bu satqınlar, bu da Olar tek şimdi peyda olmadılar, olar er, er vaqıt bar ediler. Er vaqıt bar edi, amma bu, bu, bu sefer bu başqadır, başqa bir kalitede decem. Olarnıñ renkleri ep deñişip tura, olarnıñ tarafları ep deñişip tura. Bugün de, demek, peyda olğan adamlarğa müellif muracaat ete, Sen bu yolnı aldıñmı, menim halqımnıñ adından ketme. Özüñe başqa ad tap. Sen endi menim halqımnıñ adını taşımağa lâyıq degilsiñ, degen fikirler beyan etildi. Siz menden soradıñız, nasıl şiirni çoq begendiñiz? Belki, eserlerden, nazm eserlerden, belki de men bugün Qırımım, azizim, unut, bekleysiñ meni eserini begengendirim. Masallarğa keçkende Şahbaz, Şahzade Sabahnı pek begendim, şahsen özüm büyük meraqnen oqudım. Daa qayd etmege ister edim, balalar içün pek güzel şekilde tabiat manzaraları, misal, Zülbiye Settarovanıñ şiirçikleri, qış, yıl mevsimleri, böyle balalarğa uyğun, kelişikli tilde yazılğan ve bu cıyıntıq, inşalla, yarışnıñ neticesi olaraq Qırım inciri cıyıntığı çıqa, bıltır çıqtı. Bu yıl da. Anda episi eserler kiremi ya da tek kimi ğalebe qazandı? Elbet, ğalebe qazanğanlar, mukâfat qazanğanlarnıñ eserleri kire. Bu yıl da bu eserler, ümüt etemiz, paralar tapılsa, işler yapılsa, demek, bu kitapnı körecekmiz. Asıl da endi vaqtımız az qala, amma endi bu yarıştan başqa bir mevzuğa keçmek ister edim. Köremiz, problemamız bar, til meselesi. Tilimiz, yazıqlar olsun, künden künge durumıdan da yaramay ola, çünki yaşlarımız, şimdi baqsaq, çoqusı asıl da eñ primitiv böyle sözlerni bile bilmeyler. Tilimizni saqlamaq içün böyle merasimler yardım etermi, siz nasıl tüşünesiz? Şübesiz, men bellesem, köresizmi, çoq proyektler ola, çoq proyektler Qırımda da yapıla. Er bir proyekt mutlaq yüksek derecede güzel ve faydalı olmay. Bazıda, bazıda degil, öyle işte, on güzel olması içün, faydalı olması içün bir qaç malzemeler olmaq kerek. Mına bu yerde er şey bir yerge toplandı. Alim Aliyev tecribeli bir insan, çoq yerlerde bulundı ve bu şekilde merasimler nasıl keçirgenini bile ve çoq bir printsipial ve işkir bir insan olğanı içün neticeni köstere. Elbette, misal, keçken seneler, keçken sene eserini yiberdi, lâkin añladı ki, bir sebeplerden eseri ğalebe qazanmadı. Bu kene, bu sene kene de yibergen soyları oldı. Tekrar, tekrar, kene de qazanmadı, amma bu başqa eserler qazandı. Nasıl eserler qazandı mukâfatnı? Demek, oña ep ıntılacaqlar. Ve şübesiz, böyle, böyle merasimler tilimizniñ saqlanmasına bir yardım, bir siltem olacaq. Bundan da ğayrı, bu yeterlik degil, elbette. Misal, Kiyevdemiz, Kiyevde olğan edebiyatnen, gazeta, işte, radio, televideniyenen bağlı adamlar bir-birimiznen körüşkende, televideniyede, bir yerlerde çıqışlar yapqanda, elbette, ille, ille özüm bir-birimiznen körüşkende, mıtlaq, çoq tanış olmağan taqdirde, mıtlaq qırımtatarca laf etmege tırışmaq kerekmiz. Bunı bir şart dep qoymaq kerekmiz. Yaqında yaş ocalarnen körüştik, siyasetçilernen körüştik. Elbet, özümiz ögünimizde bir şart qoymasaq, bu şartqa boysunmasaq, özümiz tarafından bir adımlar yapmasaq, bir şey deñişmez. Vira, alımız. Bataqqa ketecek. Asıl da çoqsı, çoq tilşınaslar aytalar, tilni daa da yahşı bilmek içün oqumaq kerek çoqcaraq. Siz edebiyatşınas olaraq bizim diñleyicilerimizge nasıl tevsiyeler bere ediñiz, nasıl kitaplarnı, nasıl müelliflerni oqumaq kerektir daa da tilimizni güzel añlamaq ve bilmek içün? Bilesizmi, eki çeşit talap olmaq mümkün. Yani nasıl eserlerni qırımtatarlar oqumaq kerek, e? Ve ekinci sual, nasıl eserlerni oqusañ da qırımtatar tilini daa baylığını arttırmaq arttırmaq içün. Men bellesem, ekisi eki cedvelni de bir yerge qoşsaq, ille epimiz eki efsaneni bilmek kerekmiz. Qırımtatar tilinde onı oqumaq kerekmiz. O basılğan edi. Başqa mesele, qaydan onı tapmağa, Kiyevde olsañ, misal, Ukrainada olsañ, qıtada olsañ. Qırımda o şey tapıla. Eki efsane, bu Arzı qız efsanesi ve Altın beşik efsanesi. Qırımtatarım degen soñ bu şeylerni ille bilmek kerek. Ekinciden... Ya internet vastalarında olar yoqmı? Elbette, qıdırmaq kerek, bardır. Şimdi çoq şey bar, amma çoq şey de yoqtır. Soñra, elbet, men qırımtatarım degen soñ, bir qaç masallarnı da oqumaq kerek. Biz qırımtatar masallarını oqumağa bilmeymiz. Biz alıştıq rus masallarını oqumağa ve o rus masallarınıñ ketişatını, rus masallarınıñ şekili bizge daa uyğun. Amma biz alışmaq alışmaq kerekmiz qırımtatar masallarını oqumağa. Olar başqa şekilde, başqa maqsatnen yazılğan, toqulğan, amma olarnı da til ögrenmek içün ğayet pek kelişken şekilde bar masallarımız. Tilimizni bilme, bilmek içün, yahşı inkişaf ettirmek içün zemaneviy, endi orta asır edebiyatımıznı oquğanımızdan biz bir şey añlap olamamız, bizge zor olacaq. Amma zemaneviy edebiyatımıznı bugün, bugün bir maqale yaza edim ve bir 15 yıl evelsi, şimdi unuttım qaçıncı sene, bir hrestomatiya çıqarğan edi Yunus Kandım, Okruşino solntse. Bir tarafta qırımtatarca yazılğan eserler, ekinci tarafta olarnıñ tercimeleri. Olarnıñ arasında Orta asırdan başlap zemanemizge qadar bütün müelliflerniñ eserleri kirsetilgen, çoq eserler kirsetilgen. Yunus han, Yunus Temirqayanıñ eserleri, şiirleri o qadar sade ve o qadar şırnıqlı, zengin tilnen yazılğan. Şakir Selimniñ Din, şiirleri, Yunus tarih. Kandımnıñ şiirleri, Şeryan Aliniñ şiirleri, Bekir Çobanzadeniñ ikâyeleri, endi şiirlerini aytmayım, Noman Çelebicihannıñ ikâyeleri, zemaneviy Tair Halilniñ küçücük yetmişinci seneleri yazılğan eski Qırım aqqında, yani bizim babalarımız doğğan Qırım aqqında yazılğan, lâkin o özü öz qırımlarını sürgünlikke ketirip yerleşkenler özleriniñ qırımlarını, o eserlerini oqusaq, olar çoq güzel bir, Uriye Edemovanıñ küçük ikâyeleri. Bugün aslında küçük ikâyege muhtacmız. Şimdi nesirni yazğan yaşlarımız bar, olarnıñ arasında Sevil Kence, Uriye Kadırova, Siyare Kökçe, yigitlerimiz bar yazğan, Mustafa Ametov, Tohtarov Üsein, yañlışmasam. Olarnıñ ikâyeleri ep internette çıqsa, em çıqadırlar. Olarnı oqusañız, biz alışqan zemaneviy tilde yazılğan. O da O, şimdi bu derecede ögrensek, soñ daa, daa terenleştirmek kerekmiz, ebet, tilimizni. Amma iç olmağanda olğan bir formatını, olğan bir, bir şekilini saqlap qalmaq kerekmiz. Onıñ içün bugün de jurnalnı alıñız, Yıldız jurnalını ve alayıq, oquyıq. Ta, tanış olmağan, bilmegen sözümiz, elbette, beş sözden yaş adam içün altı sözü tanış olmaycaq. Beş sözden altısı tanış olmaycaq, belki de. Lâkin, çoq şükür, luğatlar bar, internette de bar luğatımız, çoq zengin olmasa da. Amma, menimce, problem insanlarnıñ bu yerinde. Añlap olamayım, şimdi Qırım gazetası, diger qırımtatar tilinde çıqqan matbuat vastaları er vaqıt aytalar, yazılmaylar, problemler bar. Demek, nasıl añlatayıq da halqımızğa? Bizim tilimizni saqlamaq içün oqumaq kerek, jurnallarğa, gazetlerge yazılmaq kerek. Ana, armançıq olsun, er vaqıt problem, yazılmaylar deyler. Ne yapayıq da vetandaşlarımıznıñ başına kirsin, añlasınlar bu problem ve onı biz çezmesek, bizim şimdiki zemanede tilimiz coyulsa, balalarımızğa ne qalacaq? Endi şimdi orta nesilge, yani menim yaşımdaki adamlarğa, ya menden üykence 65-ten alçaq, 50-den yükseklerge bu şeylerni, 45-ten yükseklerge bu şeylerni añlatmağa zorca olacaqtır belki. Olarnıñ özleriniñ internet, feysbuk vastası da, o da özüniñ bir dairesi ola, o daireden çıqmay. Onıñ içün özüniñ dairesinde otura, amma yaşlar, men belesem, kene de bu internet vastasınen tesir etecekmiz. Ne yapacañ, o öyle bir şey, mektep olmasa, yani zaruriyet olmasa, keniş kütle onı, oña celp etip olamazsıñ. Amma iç olmağanda az buçuq qırımtatar tilini bilgen, strukturasını bilgen, cümle qurmağa bilgen, lâkin söz baylığı olmağan adamlarnıñ bugünki künde qırımtatar tilini saqlamağa qoşacaq isseleri pek büyüktir. O bir, o bir fonddır, altın fondumız. Qırımtatar tili tizilişini, strukturasını bilgen ve bir cümleni tizmege bilgen adamlar bugün, aytam da, altın fondumız, tasavur etemiz, e, ne qadar acınıqlı aldamız. Men demeyim ki, yahşı öz fikirini ifade etip olğan adamlar degil, cümleni tizip olğan adamnıñ qırımtatarcasını, öz, öz tilini zenginleşmege, zenginleştirmege fırsatı bar. Demek, o oturıp da dersliklerden ögrenmeycek, yañğız bediiy edebiyatnı oquycaq, añlaşılmağan sözlerini yazacaq, tercimesini ingliz tili nasıl, nasıl ögrenile? İngliz tili nasıl ögrenile? Yoq, ingliz tilini o strukturasını ögrenecek, tizilişini ögrenecek. O zor, amma sen bugünki künde iç olmağanda cümleni tizseñ, bir-biriñnen eñ sade derecede añlaşıp olsañ, demek, yañğız senden ne, ne talap oluna? Söz baylığını arttıracañ. Qaydan arttıracamız? Televizor baqmaymız. Slovarnıy zapas deyler. Ebet. Televizor baqmaymız, qulağımız qırımtatarca eşitmey, közümiz de körmegen soñ, ebet. Amma ne kerek, olğan olacağı közümiz körecek, yañı sözler erkin Men bellesem, bu mevzunı kerek başqa kün körüşip, Elbet, bu çoq büyük bir mevzu. Teren muzakere etmege ve çoq müim bir mesele, nasıl tilimizni saqlamağa ve bir taraftan saqlamaq, ekinci taraftan yaş nesilge de onı nasıl aşlamaqnı bellesem daa körüşip bu mevzunı muzakere etermiz. Çoq sağ oluñ, sayğılı diñleyiciler. Hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri, edebiyatşınas ve Qırım inciri yarışınıñ jüri azası Cemile Suleymanova bulundı. Bizim yayınımız ise soñuna kelmekte. Amma kelecek çarşenbe künü saat on altını beş daqqa keçkende Qırım vaqtınen ve on yedini beş daqqa keçkende Kiyev vaqtınen sizni kene de Din, tarih ve zemane programmasında bekleycemiz. Eliklerde körüşeyik.